bütün servetimi harcadım ama sonunda değdi. Titanik'i yaptırabildim. Nasıl gemi ama kaptan? Çok yakar. Güzel gemi ama büyük, çok yakar. Yaksın, feda olsun. Hiç önemli değil. Bütün zenginler gemime akın ediyor. 2 yıla çıkarırım ben bunun parasını. Ben olsam aldığına yaptırırdım. Uzun vadede kesin kazanç. Kaçın! Kaçın! Çabuk kaçın! Dünyanın en güvenli gemisindeyiz. Ne oluyor? Niye kaçıyoruz? Lütfen kaçın. Çünkü bu gelen kim biliyor musunuz? Kim geliyor yahu? O ki nazarın can bulmuş hali. O ki tek gözüyle acı yatmazı 2.80 yere uzatan. O ki diğer gözüyle yaz günü kış getiren. O ki tek alkışıyla Mahmut Tuncer'e halayı unutturan. Ve o ki... La yeter, ne gerdin ortalığı? Kim geliyor, de çabuk. Ya benim köylüm beni aramış ve bulmuş. Tam bir baş belasıdır. Siz de canınızı kurtarın. Kaçın! Kaçın! Kutuplardan denize atladı manyak. Fok gibi yüzüyor yahu. Fok gibi. Al işte. Ha, beklenen oldu. Ha, bu oldu. Ah, bu oldu. Hayır, kim olduğunu da söylemedi ki. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ben Şevket. Köylüme baktıydım. Burada işe başlamış da. Hayırlı olsuna geldiydim. Sizin geldiğinizi duyunca denize atlayıp kaçtı. Ben ne talihsiz bir adamım. Bütün tanışlarım benden deccal görmüş gibi kaçıyor. Sebep? Aman. Hiç işte. Beni çekemeyenlerin safsatası. Neymiş ben krem gözlüymüşüm. Neymiş nazarım dayanmış. Külliyem yalan. Nazar mı? Ben böyle batıl şeylere inanmam dostum. Kendimi tanıtayım. Titanik'in sahibi ünlü armatör Abraham. Şevket. Seni sevdim. Haline de üzüldüm. Kameralarımdan birini sana vermek isterim. En lükslerinden birini hem de. Misafirimsin. Canımsın. Gerçi benim lükste, şatafatta öyle gözüm yoktur ama... ...cahuzili kameran varsa alırım bir dal. Belimin fıtığına iyi girer, fokur fokur. Merhaba Captain. Ben de seni arıyordum. Acaba şu antika vazoyu senin özel kasalarından bir tanesinde muhafaza edebilir miyiz? Tabii tabii. Çok mu değerli? 5 milyon dolar. Ama bu mühim değil. Asıl mühim olan vazonun içindeki... Rahmetli babaannemin külleri var. Amerika'yı görmek istiyordu. Onu yanımda getirdim. New York'u göstereceğim ona. Ne kadar şanslıymış babaanneniz. Şanslı mı? Ölü kendisi ya. Ama vazo çok canlı. Renkleri, desenleri muazzam. Bu vazo benim olsaydı Ayvalık'taki yazlığımın balkonuna koyardım. Gelene geçeni çatladırdım. Keşke benim olsa. İkiye bölündü. Kırıldı babaannemin külleri. Allah Allah, nasıl o birden öyle kendi kendine kırıldı? Ulan bunun yüzünden oldu. Ölmüş babaannemi kıskandı şerefsiz. Şuraya bak. Babaannemin küllerine bak. Külliyem yalan. İftira etme. Ben çömlekçide kurs almış bir adamım. Onun daha güzellerini yaparım. Tamam tamam ama merak etmeyin. Bakın sinirlenme yani. Babaannenizin belden aşağısı burada duruyor. Belden yukarısında faraşla temizler. Ulan ikiye böldüm babaannemi. Özür dile çabuk babaannemden. Benim burnuma yaklaştırmasak babaanneyi. Ulan özür dile babaannemden dedim. Uçtu gitti babaannemin külleri. Küle küle babaanne. Ben sana dedim burnuma yaklaştırma diye. Ulan seni parçalarım tamam, burada. Gömerim seni manyak. Kaptan, büyük salonda beyefendiye bir şeyler ikram ederim. Hadi. Ne yapayım ben bunu? Ben bunu New York'a götürecektim babaannemin küllerine bak. Önemli olan niyet. Hem hava yoluyla babaanneniz bizden önce ulaşır oraya, değil mi? Şevket Bey,
Sizi müsait bir yerde indirsek mi acaba? Aşk olsun Abraham. Demek sen de ötekiler gibiydin he? Çekil. Ben istenmediğim yerde duracak değilim. Çöz şu fülükayı, yolla beni denize. Ya okyanusun ortasındayız. Tamam dur dur dur. Nereye gidersin burada bu halde, tamam. Aa, kusura bakma. Bir an boş bulundum ve senden şüphelendim, affet. Vallahi bir daha benden şüphelenirsen bu dostluk biter Abraham. Tamam tamam, uzatmayalım. Gel. Seni en yakın dostlarımla tanıştırmak isterim. Aşırı soylu ve zengin Kaledon ve müthiş güzelli sevgilisi Rose. Yalnız biz artık sevgili değil, nişanlıyız Abraham. Öyle mi? Tebrik ederim. Hanımefendi, tebrikler. Teşekkürler. Kaledon'a olan aşkımızı izdivaçla taşlandırmaya karar verdik. Öyle. Sevgilim, evlilik teklif ederken heyecandan unuttum. Bu kolye artık senin. Gerçekten mi? Aa, inanmıyorum. Çok güzel. Değil mi? Hakikaten çok güzel. Kolyenin kafam kadar daşı var. Parıl parıl parlıyor. O kolye benim olsaydı avizemin ucuna bağlar, led ampul verir, ışık ışık ışıldadırdım. Keşke benim olsa. Ben yanlış mı gördüm? Baya balık kaptı kolyeyi. Aa, özür dilerim kadın. Hepsi benim hatam. Hiç sanmıyorum. Şey yapmayın ya. Sağlık olsun. Yenisini alırız biz. Ah tamam. O halde ben gidip burnumu pudralayayım. Çabuk ol ama. Özlerim seni. Şevket Bey. Siz artık kameranıza mı geçseniz artık hadi. Bir dakika Abraham, sosyalleşiyorum burada. Kaledon Bey, eğer düğün salonuna falan ihtiyaç olursa haberim olsun, tanıdık var. Bu arada maşallah birbirinize çok yakışıyorsunuz. Gözlerinizle birbirinizden alamıyorsunuz. Evet, biz öyleyizdir. Rose bana ve özellikle servetime çok düşkündür. Gözü benden başkasını görmez. Beni asla terk etmez. Ne kadar güzel, darısı başıma. Benim öyle bir sevgilim olsaydı asla yanımdan ayırmazdım. Belediyenin Safranbolu gezi turuna onunla beraber giderdim. Keşke benim olsa. Kaledon. Burnumu pudralamaya giderken yolda Jack'i gördüm ve ona aşık oldum. Seni terk ediyorum. Selam, ben Trey. Fakir ama yakışıklıyım. Nasıl lan? Biz demin nişanlanmadık mı kızım? Bu ne sert geçiş böyle? Nasıl böyle bir şey oldu ya? Kem gözle. Nazarı değdi, vallahi değdi. Keşke dedi, benim dedi olsaydı, darısı dedi, başıma dedi, gül gibi çifte ayırdı. Hacı, hadi gidelim, benim resmimi çiz. Bana uyar. Otoparka inmeyin lan sakın. Hayır, kolye gitti. Kolye, Rose, kolye! Abraham, bana hiç bakma. İlişkilerin temelinde sevgi ve saygı yoğunmuş. Abi. Güzel abim, bak koskoca armatörüm sana abi ayağa çekiyorum, ne olur. Git bu gemiden, al filika da senin olsun. Defol İngiltere'den, hadi git. Giderim. Hışt, sen ne köpek oluyorsun da beni buradan kovuyorsun? Ben o filikayla okyanusu açılırsam füllük gibi ortada kalırım. Karaya çıkmadan şuradan şuraya gitmem. Tamam, o zaman benden uzak dur. Korkuyorum yahu. Rica ediyorum, benden uzak dur. Git kameranda, jacuzzi'nde, fokurda ama benden uzak dur çünkü korkuyorum. Abraham, niye korkuyorsun? Kocaman adamsın ya. Yaşından, başından, sakalından utan. O sakalın kaç yıllık? 15 yıllık. Gül gibi bakarım sakalıma. Belli, ne kadar güzel, pek hoş. Hı. Çok da gül. Biliyor musun, ben köseyim. Benim sakalım çıkmıyor. Benim böyle bir sakalım olsaydı ucuna boncukları takar, yeni nesil kafelere gider, orada hipster olurdum. Keşke benim olsa. Ama ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kaderi değiştiriyorsun. Kaderi mi? Evet. Sakalım o benim ya. Evet. Ya oğlum diyor, sağ olsun. Bak senin... böyle için acıyıp böyle bir trajedi yaşadığın için şöyle güvertede eğilip durman lazım. Yok ya. Tabii. Sen böyle duracaksın. Şevket de arkandan anlatacak bütün bunları. Ki o yesin beni. Hiç bunlardan haberin yokmuş gibi eğil. Bak şimdi ne şey haberim olur benim canım. Ha? Ne haberim olacak? Evet benim? Evet. Şaşkın da ol. Böyle şey ol.
balık şimdi alacak senden. 15 yıldır gözüm gibi bakarım bu sakalıma. Belli pek hoş, pek güzel bir sakalın var. Biliyor musun ben köseyim. Ama bir şey söyleyeceğim. Yardım böyle olur. Belli oluyor. Bu ikisine denk geldi ya. İnanılmaz. O kadar eğilme. Ellerini koy. Evet. Hadi. 17,5 yıldır gözüm gibi bakıyorum sakala. Harika. Buyurun. 15 yıldır. Dile kolay be. Oh. Vallahi çok belli. Çok güzel sakalların. Çok da gül. Biliyor musun ben köseyim. Benim sakallarım çıkmıyor. Benim senin gibi sakallarım olsaydı uçlarına boncuklar takardım. Giderdim yeni nesil bir kafeye. Orada hipster olurdum. Keşke benim olsa. Güzel oldu ya işte. Boğarım lan seni. Boğarım seni, boğarım. Koku sende yine çıkar Abraham. Abraham Bey, gerçekten öyle güzel gemi, öyle güzel gemi. Bu kadar mukavemetli gemi görmedim. Ya gitti makine dairesine, makinenin biri durdu, hop dedi öbürü girdi. Dümen kilitlendi, hop dedi öbür dümen girdi. Sağ yemin ediyorum bu gemi haklıymışsın, asla batmaz. Övme artık, övme, övme. Şu gemiyi övme artık, tamam? Batıracaksın bizi. Hayat nereye baday? Nereye baday? Hayatında sen böyle direk mi gördün ya? Allah'ını seversen hemşerim şu direğe bak ya. Bir çıktım demin yukarıya, dünyanın öbür ucu görünüyor ya. Allah'ını seversen bir baksana şuna. Ben konuşmam. Abraham'la küsülüyüm. Konuşmuyor işte adam. Zorlama yahu. Sen bunun gücünü bilmiyorsun. O direk bize lazım. Ya ne olacak direğe bu günlük güneşli kafada? Yıldırım mı düşecek üzerine? Aa. Gerçekten de ne kadar güzel bir dirağmış. Upuzun. Bu geminin dirağı benim olsaydı. Ne yapardın lan geminin dirağını ne yapardın? Ayvalık'taki yazına mı dikerdin dirağı? Ne yapacaksın artık? Ne var dikerdim. Bahçenin ortasına dirağı dikerdim. Dirağın tepesine çıkar sabahtan akşama kadar da güneşlenirdim. Gelen geçen komşularımı da kıskandırırdım. Keşke benim olsa. Çabuk dümene gir, çabuk dümene gir. Direkt gitti ya, koş. Sen de kapat lan artık şu kem gözlerini, kapat. Yeter, bu gemi bana lazım. Batıracaksın gemiyi. Ne kadar da kıymetli bir gemin varmış ya. Kıymetli tabii. Milyar dolarlık yatırım var burada. Her yere afişler astırdım. Dünyanın en güvenli, en büyük, en güçlü gemisi. Asla batmaz diye afişler yapmış. Gerçekten asla batmaz mı bu gemi? Batar, batar. O kadar anlam yükleme. Kul yapısı sonuçta. Benim böyle sağlam bir gemim olsaydı konuyu, komşuyu doldurur, mavi tura çıkardım. Yahu sen de bu geminin içindesin bir adam. Niye böyle yapıyorsun? Mavi turda sayılırsın zaten. Yapma Şevket. Artık çok geç Abraham. Hasetlendim. Yapma. İyice hasetlendim. Yapma Şevket. Keşke benim olsa. Iceberg! Batıyoruz lan. Vallahi bu kadarını ben de tahmin etmediydim Abraham. Mutlu musun lan? Batıyoruz. Bu Füluha benim dediydin değil mi? Sen de gel diyeceğim ama Füluha'yı küçük yaptırmışsın. Ölmez de kalırsam sivilde mutlaka görüşelim. Ölmez de sağ kalırsam seni de sağ bırakmayacağım lan seni de. Panik yapmayın ama batıyoruz. Ama panik yapmayın. Ne yapıyorsunuz orada? Ölüme terk edemem. Bu kapıdan atlayıp seninle ölüme yürümek istiyorum. Yok. Hayır Rose. Sen yaşlanıp o sıcacık yatağında öleceksin. Bana söz ver. Yalandan yere romantizm yapmayın. Kocaman kapı. Sen etçük kaysan o da yanına sığar. Sahi mi? Bu kapı taşır mı bizi? Tabii taşır. Kocaman dayanırlı bir kapı. Aa, çok güzel bir kapı. O kapı benim olsa. O kapıyı bir güzel zımparalat durur, vernikletür.
evimin girişine çakardım. Keşke benim olsa. Hay senin ağzına be şomaz derim. Şişt, bana bak, emrediyorum. Gel bizi al Pelikan'a. Hadi canım oradan, hadi. Hadi sakın yaklaşmayın valla. Ayağımla depüklerim sizi. Hoşt! Buraya gel. Hadi buradan. Hoşt! Dünyayı anlamak belki zor bir mesele. Ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.